नुंसीबगी लंबीदा अवाब कया लेरबसु थमोय सेंगना नुंगबु नुंसीरबदी ईश्वरना फावबा नुंसीरिबा मकोय अनिगी लंबी थटपा ngamloi adubu nungsibagi lambida lepa leitaba awabasing adudi kayam kuina mayoknaba ngamgani asiguma makhalgi nungsiwari puduna ngasi amukka hanne explainer in manipuri na viewer mayambu tarabna oksari ngasi explain tawgadawriba wari asi lai amadi miyoiba punna leiringai matamgi nungsiwari ni mayamna mahabharat ki wari khanglam lagani mahabharat ki wari lakadaba amadi oiraknaba hotnaba matamda karigumba thawdok khara lai amadi miyoibagi marakta thokhi थोकलिबा थौदोक अदुगी सरुक अमा ओइना दुसंत अमदि शकुंतलागी ओइबा काउबा ngamlaroidaba nungsiwari amasu yaukhi haiba nungsiwari asi film oina aikoina ngasidi yengba ngamle mamingna shakuntalam kawi film asida maru oina saktam langliba singadudi shakuntalagi saktamda samantha rut prabhu amadi dusant ki saktamdana dev mohan na oiri फिल्म 2023 दा रिलीज तौखिबा कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम हाइबा लाइरिक अदुदगी लौथोकपनी लोइनना फिल्म असिना फंखिबा IMDb ना 9.1 आउट ऑफ 10 ओइरी फिल्म असिगी हौरकपा मतमदा अइखोइना उचेक खरा अतिया मथक्ता माइकैया मतमना मखोंगदा खाव अमा यानदुना पाइरगा चटपा अइखोइना उबा फंगली हाइरिबा उचेक सिंग असिना पुरकलिबा खाव असि उ मखोंग अमादा थनमलगा मफम अदुदगी पाइदुना चटखिरमी उचेक सिंगना पुरकपा खाव मनुंग अदुदा पेक पोकपद ngairiba angang ama aikoina uba phangli jangal aduda leiba sa uchek sing adu angang udugi manakta laktuna angang aduga sanaminarami haujik angang asigi akoibada leiriba ashram asi maharishi kanap ki oiri mahaki satra khara aduna jangal manung asida angang ama kappagi makhol tai haina yengba matamda u amagi manungda pikliba pokpada ngairiba angang ama urami ngai hak leiraba tungda maharishi kanap laktuna yamna nungsina angang adubu u adudagi lokthok tungda matha nungda konsin birami makhatana maharishi ne hek pambaga angang adu kapa phakirami maharishi gi satra amana guruji karamba mamana angang asibu mafam asida kamaina thanamliba jatno haina hanglami matam maduda maharishi na nokphet tawduna angang asi ihan hana malem asida mama mapana hundokpiba ahanba angang ni masigi matungda maharishi na angang asigi haurakpham amadi kanagi machano haiba magi satra sing aduda wari oina liba hauраklami indradev na विश्वामित्र की लाइनिंग थुगाइनबगी दमक स्वर्ग की ख्वाइदगी मसक फजबी अप्सरा मेनेकाबु विश्वामित्र की मनाक्ता थाखिरमी तसेंगबदी इंद्र की मतुंग इन विश्वामित्र की लाइनिंग असि मपुंग फाख्रबदी स्वर्गत लंदारकप याई हाइना महाकना थाजखि मरम मदुना मेनेका स्वर्गतगी मालेम असिद लाक्तुना महाक की फजख्रब माइथोंग अमदि जगोइना मरम ओइदुना विश्वामित्र की लाइनिंग अदु काइखिरमी अदुमकपु मखोइ अनि नुंसीबगी लांगदा थुखिरमी मसिना मरम ओइदुना अंगांग असि पोखी मियोइबा अमगी ई याउबा मरमना अंगांग असि स्वर्गलोकता पुबा यादे मरम मदुना अंगांग असि उचेक खरदा सिनरम लगा मेनेका अमुक हन्ना स्वर्गलोकता हनखिरमी छात्र अमना अप्सरागी मचा ओइरा फाउबा अंगांग असि कनासु लेजदबा अंगांग अमा ओइगदौरुब्रा हाइना महर्षिदा हंगलमी महर्षिना ओइरोय मतम पुंबगी ब्रह्मचारी ओइना लैगनी हाइना अइना खनखि अदुबु कालना अंगांग असि अइंगोंदा सिनबिरे लोइनना मसि ईश्वरगी कुमहै मखल अमनी मरम मदुना अंगांग असि ngasi aina yoklagani loinana shakuntalam kauba uchek amana angang asibu aigi nakta pubirakpagi ngasidagi angang asigi maming shakuntala haina thongani hairami sahi khara haukraba tungda nongma jangal manungda leiba sa uchek amadi kai yauna manak nakpada leiba khungang amada jangal dagi thoklaktuna khungang aduda leiba miyam singi mathakta landaba hawraklami khungangi miyam singna chawra chawraba sa sing adu ubada kiduna koi chen chen ba hawrami matam maduda thauna leiraba lanmi kharaga loina duna हस्तिनापुर की निंथौ दुसंत मफम अदुदा लाक्तुना खुंगंगी मियाम सिंगबु तमथीख्रब सा उचेक सिंग अदुदगी कनबीरमी लोइनाना सा सिंग अदु खुंगंगदगी होइदोक्तुना जंगल तमना होइजिलमी दुसन लेप लैतना संगोल तोंगदुना सा सिंग अदु जंगल मनुंग तमना होइजिलक्तुना लैबा अइखोइना उबा फंगली फना सांगना जंगल मनुंग चंगलक्लक्पा मरमना दुसन हौजिक महर्षि कनव की आश्रम यौरक्लमी मफम असिदा फजा फजाख्रब सा उचेक मयाम अमबु महाकना उबा फंगलमी मतम मदुदा खंगहौदना चावरबा कई अमना सजी मचा अमगी मतुंग इनरक्तुना लैबा महाकना उरमी दुसन की वाखलदा कई असिना पिकलिबा सजी मचा असि अशोक अपन नंगहनबा याई खनबदगी महाकी तेन लोकथोक्तुना कई अदु तमना काके हेक तौबा मिकुप्ता सजी मचा असिना कई असिदा ओनसिनदुना सानबा हौरक्लमी मसी उबदा दुसन यामना ngakलमी मतम मदुदा मुनि ऋषि अनि खक लाक्तुना दुसन पु तरामना ओक्लमी लोइनना मुनि ऋषि अदुना दुसन असि हस्तिनापुर की निंथौनी हाइबसु
दुसन्ना सा कै मरक्तसु असिगुमना शांति ओइना लैबा युमदा लोइबा याबा सा कै सिबु लैबा जाला हाइना मुनि ऋषि अनि दुदा हंगलमी मुनि ऋषि अनि अदुना अदोमना लैबा मफम असि महाऋषि कनव की आश्रम मनुंगदनी महाकी आश्रम मनुंग असिदा लैबा जीवा पानबा सा उचेक अमदि कै याउना इंगना चिकना शांति ओइना अखोइगा पुन्ना लैमिनै हाइना पाउखुम पिरम्मी लोइनाना आश्रम असिदा ngaiha potha bikho hairam laga muni rishi adu mafam adudagi chatkhirami dusanna ashram adugi phajaba sing adu yenglingai matamda nupi leisabi ani khakna sakuntala haina hanjin kauduna sakuntala kaubi nupi amabu thiraga leiri haiba dusanna urami masi ubada dusan u amagi marumda tuminna lottuna leirami nupi ani aduna higok machugi wahong amada sakuntala kadomda leikhibage haina hanglami wahong aduna sign tawduna maikai adu taglami nupi ani adu harauna noktuna wahong takpa maikai adu da chatlami dusan su nupi leisabi ani adugi matungda tuminna laklami ngaihak chatlaba tungda saji mama macha sakuntala chatkhiba lambi adu da leptuna leirami matam aduda makhoi ani na sakuntala kadom da chatkibage haina hanglami saji mama aduna sign tawduna maikai adu taklami makha tana nupi leisabi ani adu saji mama na haiba lambi adu tamna chatpa haurami dusan su makhoi gi matung leppa leitana laklami aroibada angouba machugi wahong amada sakuntala kadom da leikhibage haina hanglami matam maduda khara lapna leiba mafam amada machu kayagi adur gulab singne yomsinduna leiba sakuntala aikhoina uba phangli yamna wana makhutna adur gulab sing adu sakuntala na tanthokna bo honnarami matam maduda nupi ani aduna sakuntala da lakna duna hojik nangbu phibam asidagi ningthau dusan khaktana kanba ngamgani hairam laga dusan bu hanjin phagi tawduna kaurami adubu dusan mafam asida lei haibadi makoi ani na khanglamde tanja aduda dusan laktuna sakuntala bu adur gulab sing adudagi lokthok pirami ngaihak leiraba tungda makhoi mari punna wari sanaduna leiri sakuntala amadi magi marup ani aduna mafam asida leiriba mioi asi dusan ni haiba khanglamde dusan su makhoi na masak kanano khangdaba maramna lakna duna nupi sing aduda wari sanaduna leirami matam aduda khanghaudana chauraba samu amagi makhoi na tarami makhol sitabada sakuntala amadi magi mamanabi sing adu yamna kirami masina takpadi hanadagi hauna makhoi na samu asi masak khangi takpani chauraba samu amai yamna sauna makhoi tamna chensil laklami matam maduda dusan su yamna yangna samu tamna chensil laba tungda yamna thauna leina samu aduga mayok narami samu adubu control taunabagi damak samu tamna chongsillaga marai bakta kanna surami adu phawba samu adu sauba leplamde aroibada usa machet ama sijinaduna samu adugi mabukta thillami masina maram oiduna samu adu laimaida tukhirami mafam aduda dusanna samuga thengnaduna mayok naraga leiba adu sakuntala amadi magi mamanabi sing aduna urami tanja aduda atopa sakuntala gi mamanabi ama mafam aduda laktuna asok thauna pha ana samu asiga mayok nariba nupa asi ningthau dusan kawi haina sakuntala da taklami dusan ki maming taba matamda sakuntala yamna ngaklami mahaki mamangda samu amaga thauna leina mayok nariba nupa asi mahakna angang oiringai dagi maming khakta taraga ngaujak khiba ningthau dusant adu oiri amaromda dusantna mapung phana samu adubu laksin bangamlami dusan gi thauna phaba asida ashramda leiba miyam punamakna dusan pu ikai khumnaba ulammi khudong thiba ama loi khibata ngai khudong thiba ama amuk laknabagi thaurang tawduna leiri ashram asida rishi amana kalnemi kauba rakshas amana ashram asida tawgadoriba puja asi mapung phahalloi haibadi thugaigani haina paw tarami matang asida kalnemi asi kanano amadi mahakki haurafam asi kadaidagino haiba back story ama aikhoida ulammi madudi kalnemi asi ugranemi gi manaw nupani makhoi asi rakshas maris ki sada nagdani maris hairiba rakshas asi matam amada ravanna sitabu phage honaba matamda mahakki mateng oinaba sanagi sajida sayon olhan khiba rakshas adubuni hojik hairiba kalnemi asi mahakki macha nupani ramayan gi warida ravan gi macha indrajitna ten kaptuna lakshman bu yamna thina sokhanduna gyanna manghanki matam maduda ramna magi manaw nupagi punsi kannabagi damak bedari si susinbu kaurami susinna lakshman hinganba ngamba hidak asi himalay chingjawda phangba chiranjibi ni haiki hidak adu launabagi damak hanuman himalay tamna chatlami hanuman na chingjaw adugi manakta hidak adu thiba hawrakpa matamda rishi amagi sakpham lawduna leiba rakshas kalnemi bu hanuman na thengnarami tasengbadi ravan na hanuman hatnabagi damak mahakpu tharakpani rishi gi saktam lawduna leiba kalnemi na hanuman da hidak adu hektringai
ममांगदा मफम असिदा लैबा पुखरी असिदा इरुजदुना हाना इकाई खुमनबा उत्पियु हाइरमी हनुमान ऋषिना हाइबा वा इंदुना पुखरी अदुदा इरुजबा हौरगलमी मतम मदुदा कालनेमी मागी फत्रबा शक्ति सिजिनदुना गुंबी अमबु हनुमान की मथक्ता अटैक तौहलमी हनुमान गुंबी अदुबु माइथीबा पीदुना मफम अदुदा हातखिरमी मतम मदुदा गुंबीगी असीबा हक्चांग अदुदगी यामना फजख्रबा अप्सरा अमा थोगलगलमी लोइनना श्राप अमा फंगबदगी महा गुंबी ओंदुना लैखिबनी मसीगा लोइनना मफम मसीदा लैरिबा मियोय असि साधु नते रावण न थारकपा कालनेमी राक्षसनी हाइना हनुमान दा हाइरमी हनुमान राक्षस अदुबु मफम अदुदा हातलबा तुंगदा संजीवनी हौबा चिंजाव अदु पुदुना राम तमना लाक्लमी हाइरिबा कालनेमी गी चदा नौदा कालनेमी अमदी उग्रनेमी असिना आश्रम असिदा लंदाबा पामली खंगहौदना राक्षस सिंह असि लाक्तुना आश्रम असिदा लंदाबा मतमदा महारिषि कनवती आश्रम असिदा लैरमदे मरम मदुदा मखोइगी पूजा अमदी आश्रम राक्षस सिंह असिदगी ngathoknabagidamag ningthau dusanna ashram asibu phatraba raksas sing adudagi ngathokani haina wasakki hojik yamlaba raksas sing asigi lanmi mayam ama ashram tamna laklami matam maduda singthakta leiba dusan ki lanmi singna yamlaba ten mayam ama kaptharakhi awangwa mafamda leiba maramna dusan ki manakta khudong chaba khara leirami ten kaplaga hatpa yaba raksas makai hatlaba tungda hojik khutta paiba khutlai gi lan makha tana satharakli अमरोमदा मुनि ऋषि कयाना पूजा अदु हौरम्मी पूजा काइदनबा दुसन याउना मागी लानमी सिंह अदुगा राक्षस की लानमी सिंहगी मरक्ता आश्रम मनुंगदा खुद थोंगनाबा हौरगलमी दुसन असी निंगथौ ओइबता नतना मथौना यामना लैबा वारियर अमसु ओइरी महाकना यामना लाइना राक्षस सिंह अदुबु थांगना यानदुना हालमी अरोइबदा दुसनना कालनेमी अमदि उग्रनेमीगी लानमी सिंहदगी आश्रम असि मपुंग फाना ngathoklammi लोइनना मुनि ऋषि मयामना तौखिबा पूजा अदुसु असोय अंगाम यावदना मपुंग फाना लोइसिल्लम्मी अदुबु अमरोमदा शकुंतला निंगथौ दुसन की पुक्चेन चावबा अमदि थौना असि ममितना हेक उरुबदगी दुसन की वाखलदा ngaवबा हौरगलमी तसेंगना हायरबदा शकुंतलाना दुसनपु नुंगसीबा हौरगलमी लांगतकनदुना शकुंतला उ अमगी मखोंगदा यामना वाना लयिङै ममानबी सिंहना फागी तौदुना नंगी हक्चांगी असाबा सिना मरम ओइदुना चुमना निंगथीजना हौबा लई असि फावबा कंसिलकले हायरमी नंगी लैना असि नुंगसी लैना अमा सोइदना ओइफम थोई शकुंतलाना नुंगसीबा हाइबसिदि आइगी ओइना अनौबा नते अइना नखोइ नुंगसीबा भवन असिदा लैरिबा जीवा पानबा नुंगसीबा अमदि इमुंग मनुंग नुंगसीबा असिदगी अहेनबा करंबा नुंगसीबा अमामुक लैबगे ममानबी अमना मखोइसिंग अदुदि इमुंग मनुंगी नुंगसीबनी अदुना इमुंग मनुंगदा लैगनी आश्रम असिदा नुंगसीबा अदुना नंगी मरुप मपांग ओइगनी अदुबु पुंसी चुप्पगी ओइना सिद्रि फावबा नुंगसिनबा अदुदि अतोपनी हाइबदि हौजिक नंगी थमोइ अमदि हक्चांगदा फावरिबा असि दुसनपु नुंगसिबगी दमक्तनी हाइरमी अदुबु शकुंतलागी ओइनदि महाकी हक्चांगदा फावरिबा सिंग असि अनौबा ngakta ओइबा मरमना करी तौगदबनो हाइबा खंगलमदे मरम मदुना ममानबी सिंगदगी मतेंग निरम्मी ममानबी सिंगना नंगी थमोइदा फावरिबा सिंग अदु चिठी ओइना इदुना दुसनता खंगलु हाइखी शकुंतला नुपी अमा ओइबी मरमना इकाई नुंगसी यानदुना महाकी पुंसी अहानबा चिठी असि दुसनता इबा ngamlamde adubu mamanabi singna gyan tanaba haibadagi aroibada shakuntala chithi ibagi wafam masi yarami shakuntala ikai na chithi adu apakpa thamna amagi mathakta iba horglami mahaki thamoigi oiba wafam sing adu chithi oina iduna leiba matamda magi mamanabi sing aduna kari ibano haina khangningbadagi shakuntala da chithi adu yenge haina honarami मतम मदुदा चिठी अदु शकुंतलागी मकुत्तगी नांथोक्तुना पाइथोक्खिरमी शकुंतलागी मकुत्तगी पाइथोक्खिबा चिठी अदु दुसन की मकुत्ता यौरमी शकुंतलाना दुसन की दमक इखिबा नुंगसी वाहैसिंग अदु पादुना दुसन शकुंतला तमना लाक्लमी हौजिक शकुंतला अमदि दुसन अमना अमगी ममांग यौसिलक्लमी मतम मदुदा शकुंतलागी ममानबी सिंग मफम अदुदगी यामना इकाइना चतखिरमी दुसनना पारिबा चिठी असिगी मतुंग इन्ना शकुंतलाना महाकपु नुंगसिजै हाइबा दुसनना खंगलमी शकुंतला नुपी अमा ओइरगा कनागुंबा नुपा अमदा नुंगसी हाइना फोंदोक्लक्पा असि अराइबा नते मरम मदुना दुसनसु शकुंतलाबु थमोइ सेंगना नुंगसी हाइना फोंदोक्लमी मसिगी मतुंगदा मखोइ अनिगी मरक्ता नुंगसिनबा असि मपुंग फारम्मी मखोइ अनिगी नुंगसिनबा असि थमोइ सेंगना नुंगसिनबा ओइबा मरमना अमना अमा उद्रबदी लैबा ngamlamde
Sakuntala ningthijana tumba ngamlamde Dusan ki wakhalda khanduna adumak lei amaromdana Dusan numidangda uchek waya mayamga wari sanaduna Sakuntala bu ningsingduna leirami thamoi sengna nungsiba sigi panthung phamdi luhongbani maram maduna Sakuntala amadi Dusan numidangna sakhi oiduna makoi ani luhonglami adubu luhongba asida Sakuntala amadi Dusan ki imung manung amatta yawramde maram maduna makoi ani luhongle haiba kanamatana khanglamde numit kharani leiraba tungda Sakuntala amadi Dusan ashram gi leikon manungda unarami Dusan ki matung inna Sakuntala bu maharani ama oina Hastinapurda layam yauna oknabagi damak amadi thabak thauram asi sinnabagi damak mahak Hastinapur hana chattaba yade haina Sakuntala da phongdoklami wahai asi tabada Sakuntala mathwai yamna nungairamde mamittagi mapi taduna ai hek pokpaga ima ipa na hundokpiki nangsu makhoigumna aibu hundoklabani haina Dusan ta phongdoklami Dusan na Sakuntala bu themduna mahakpu soidana lawba lakani haina Sakuntala da hairami loinana makhoi anigi nungsi khundol oina sanagi khudop ama Sakuntala da pirami masigi matungda Dusan Sakuntala bu ashram da thanamlaga Hastinapur gi damak chatkirami amaromda ashram dagi khara lapna leiba mafam amada puja tawduna leiba Maharishi Kashyap puja loibadagi ashram amuk hannaba tawsi haina magi satra singda hairami matam maduda satra amana Maharishi da Sakuntala gi mathakta leiba dosing adu loina loirabra haina hanglami matam maduda Maharishi na Sakuntala na miyoiba amagi saktam lawduna male masida lakpa asi karigumba yamna maru oiba thabak ama pangthokke haina lakpani loinana mahakna itihas ama nauna semgadawri maram maduna puja phana yamna tawrabasu Sakuntala gi mathakta lakadawriba dosing adudi kokpa nairoi hairami ashram manungda Sakuntala yauna magi mama amadi mamanabi sing adu yamna matha saduna leiba aikhoina uba phangli maramdi Sakuntala luhongle haiba Maharishi na khanglabadi kamdawgani matam maduda Maharishi magi satra singa loina duna ashram yauraglami Maharishi lakle tabada Sakuntala yauna mamanabi sing adu yamna pakhatlami makhong makhut hamlaba tungda Maharishi Sakuntala leiba kadu da changlaklami loinana Sakuntala na piba ising adu thaklaba tungda Maharishi ngaihak pothage tawba matamda Sakuntala gi maithongna lantakna duna leiba adu uraba tungda Maharishi na kari hainingbage haina Sakuntala da hanglami Sakuntala Maharishi gi manak changduna Dusan amadi makoi ani thamoi sengna nungsinabadagi numidangna sakhi oiduna luhongle hairami Sakuntala gi wakhalda Maharishi na magi ayaba yaudana luhongbagi yamna sauramgani haina khalambani adubu Maharishi maithongda asawba amatta leiramde yamna ingna tapna nukphet tawduna Dusan kadaida leibage haina hanglami adubu Dusanti ashram asibu thadoktuna chatkrabani Maharishi gi matung inna Sakuntala pokpagi pandam ama soidana leigani haiba munna khanglami loinana mahakna kanasu yaudana amadi khangandana luhongliba si thokadawriba pandam aduga mari leinei haibasu Maharishi na khanglami Maharishi na nokphet tawduna haiba wahaising asita nokphet tawduna nang amadi Dusan luhongba haibasi isorna hanadagi semduna leikrabani nakhoi anina poklakpa nasa aduna matam kuina sasan tawduna anauba itihas ama semgani haina Sakuntala da Maharishi na phongdoklami wahai asita abada Sakuntala yamna harauki maramdi Maharishi na makhoi anigi luhongba asida yaningdaba amata phongdoklamde loinana Maharishi da Sakuntala na adu oirabadi mahakna aibu soidana lawba lakadra haina hanglami Maharishi na Dusan nasi dharma ngakna chatpa mi amani nangbu mayam mamangda loksinduna amadi ikai khumnagani hairami Sakuntala Maharishi gi wahai asi tabada yamna haraurami hojik Dusan Sakuntala gi wakhalda harauduna amadi nungaiduna leirami nongma natraga nongma Dusan na mahakpu soidana lawba lakani haina thajarami numit kaya haurami adubu Sakuntala na Dusan pu khaurang na ngaiduna leiri hojik numit masing yamsilakpa maramna Sakuntala masa lumle haibadi mama oigadawre ayamba matamda Dusan na piramba nungsi khudol khudop adu yengduna Dusan pu ningjaduna leiri nongma Maharishi gi ashramda Durvasa Muni laklami Durvasa Muni lakle hek khangbaga Sakuntala gi mamanabi sing adu yamna kirammi maramdi Durvasa Muni asi hek saurabadi srap hekta pigali haiba makhoina khanglammi Sakuntala gi mamanabi ani aduna Durvasa uba matamda Durvasa gi matangda tuminna wari sanaduna leirami nongma Mahadev amadi Brahma makhoi ani gi marakta mare yetnaba horaklami
ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯏꯟꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯟꯁꯨꯌꯥ ꯃꯥꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯟꯁꯨꯌꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯤꯈꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯎꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯄꯪꯄꯤꯗ ꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯝꯕꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯟꯁꯨꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯅ ꯁꯥꯞ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯟꯁꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯗꯨꯁꯟ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯗꯨꯁꯟꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯞ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯗꯨꯁꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯨꯁꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯨꯔꯚꯥꯁꯥ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ カウボオイレセヌハイナサクンタラギマタクタスラピラムラガドゥルワサマパムアドゥダギサキラミサクンタラギマタクタドゥルワサナサピクレハイバカンバダギサクンタラギママナビプリアムバダナドゥルワサギマナクタラクトナサクンタラシヤムナパンジャバヌピアマニマハンナマギヌシナバナマブロブラカトラハイナヌティギヤンジャドゥナレジャバニマラマドゥナスラブアドハンドピユハイナドゥルワサムニダハイラミドゥルワサムニナプリアムバダギワハイヤシヤニンラムデマカタナプリアムバダナサクンタラギマタクタスラピトナダンディピギカリアドボハグジェマハキプヌンマヌンダライリバアマディサンサーファウバウドリバアガンガドギマラルカリノハイナドゥルワサダハンラミドゥルワサナマラライタバアガンガドマハキスラプナマラムオエラガダンディパンガダレハイナカンバダギアイナピキバスラプアドディイソーナファウバカクパンガムロイアドボスラプアシコーナバギランビタクパディンガムガニカリゴンバヌンシジャバヌパアドナピランバクドルポーダマヌパアドギママンダプトグラバディマコイアニギマラクタライナキバマリシンガドヌンシナバヌパアドナアママオイナニンシンラカニワハイヤシタバダプリアンバダアワバカラマカイディパラミマカタナドゥルワサナアドブマンジョンナナヤムナマルウエバタバクアマディタウダバヤロイプリアンバダナカランバタバクノハイナドゥルワサダハンラミスラプコクトリファウバスラプアシギマタンダサクンタラアマディマギヌンシナバヌパアドダカンハンベヤデカリゴンバマコイアニナカンラバディプンシスパギオイナスラプアシコクロイハイナドゥルワサナハイラムラガアースラムアシダギサキラミマカタラクバダマタンクイナレイラバワドゥサンナサクンタラブローバラグラムディマシナマラムオイドゥナサクンタラマトワイヤムナヌガイタナレイラミマタンマドゥダマハリシサクンタラギマナタラトゥナドゥサンダルマレイバミヤマニマハンナダルマギマトゥンギナワサクソイダナガーカニハイバアイカニハイナサクンタラダハイラミサクンタラナマトワイヤムナヌガイタナアイブローバラカニハイナワサキバレイラバスマタンアスクイラファウバマハクハウジファウバラクトリマタンマドゥダマハリシナマハクマパンアシダラクタバギマラママソイダナレイファムトイマラマドゥナハウジヌパマユムセッパギマタンヨラクレハイラミサクンタラナヤムナガクナアマディヌガイタナマハリシイエンドゥナレイラミマカタナマハリシナヌピーナマパムダレイバアシサナビアマニアドブハウジクワイダギマルウエリバディドゥサンギイマトマシサンサラシダラカダウレハイバマコイナカンファムトイマラマドゥナアトゥバマタムダマリニトゥレンパウドゥナハスティナプリヨンナサッタバヤデハイナサクンタラダハイラミマタンギヌミッタサクンタラマパムタドクトゥナサッパギマ
matam laklami matam maduda Maharishigi mamittagi mapi taaduna leiba Sakuntalana ubadagi mapabu karigi kaplibano haina hanglami Maharishina hawjik aigi khut asina nangbu chawna yuoklaba tungda mama mapagi yum thadoktuna chatpagi matam yorakle haina paukhum pirami tasengbadi Maharishina Sakuntalagi mathakta lakadawriba awaba sing asi Maharishi ama oiba maramna mahakna loina khanglammi srab asigi matangda Maharishi khakta natana Priyambada amadi Ansuyasu khanglammi adubu srab asi koktri phawpa haidokpa yade haikhiba Durvasagi wafam aduna maram oiduna makoi ani tuminna karisu haidana Sakuntalabu thindokpa yawrammi hawjik Sakuntala mama amadi Munirishi kharaga loina duna Malini turengi mathakta hi tongduna Hastinapur tamna laknabagi thaurang tawrammi Sakuntala su magi marup imung manung amadi maga loina duna leirakpa sa uchek sing adu thadoklaga challagani khanbadagi mathwai nungaitabadagi mamittagi mapita duna kaplammi Sakuntala yauna mama amadi Munirishi sing adu hi tongduna chatpa matamda akanba nonglei nungsit ama thengnarammi nungsinaba anigi marakta isorna phawba yetpa ngamlamde aroibada nonglei nungsit adu yamna wana lanthoklaba tungda Sakuntala Hastinapur yoraklami Hastinapur asi yamna chawba leibak amani akoibada chauraba pura dalan mayam ama Sakuntalana urami adubu mahakki thamoida kalakpa phawdana Dusanna leiba darbar adu tamna chatlammi amaromda Dusan darbar da phamduna amadi ningthau ama oibagi asum arangi bichar tawduna leirami matam maduda darbar senariba miyoi amana Kanaf ashramdagi Munirishi khara darbar asida changlakke hairami Dusanna darbar asigi mantri da Kanaf ashramdagi lakpa singbu yamna ningthijana phajana ikai khumnaba uttuna darbar asida pusinbira u hairami makha tarakpada ikai khumnabaga loina duna Sakuntalabu Dusanki mamangda puraklami matam maduda Muni amana Kanaf rishina paujel ama adomgi damak pibirei masi paduna haijage haina Dusanta hairami Dusan asu ayaba pirami paujel adugi matungin ashram asida ai leitingai matamda Rakshas mayamdagi ashram asibu ngakthok pikhi matam maduda aigi ichanupi Sakuntala amadi adomgagi marakta nungsirakhi paujel asina hairiba singasi tabada Dusan yamna ngaklami makhatana numidangna sakhi oiduna ai yaudana luhongkhiba aduda aina ayaba pirabani loinana ichanupibu yamna nungsina loina biyu haina paujel aduda irami paujel asi tabada Dusan ngakpadagi Muni sing aduda Maharishina irakliba paujel asi soidana aigi oiba jatla haina hanglami Dusan ki wahi asi tabada yamna ngaklami loinana paujel asi achumbani haina su hairami Dusanna hoi ai Kanaf ashramda leiduna Rakshas mayamdagi ashrambu ngakthok pikhiba sing adu kaudri adubu ai Sakuntala haiba si kanano haiba khangde hairami Dusan ki wahi asi tabada Sakuntala yamna ngakhi makhatana Dusanna nupi masa si kanano haiba tasengna ai khangjade punsida aina ihan hana ubasu oiri haina darbar mamangda hairami masiga loinana nupi asi yengbada mironba nupi ama mali masaksu khangdaba mirolaga leiribi nupi amabu kamaina aigi nupi oigadoribano haina su hairami Dusan ki wahi asi tabada mamanam nakhoi ani kanasu yaudana numidangna sakhi oiduna Gandharv ki chanabigi matung inna luhongkhibani loinana Sakuntalagi manakta chattuna nangi maithongda kupsiliba phi asi lokthokri phawba ining thongna nang masak khangba ngamlaroi hairamlaga Sakuntalagi maithongbu kupsiliba phi adu lokthoklami Sakuntala karisu haidana Dusan tamna yamna chingnaba mityenga loinana yenglami Sakuntalagi maithong hek ubaga Dusan tuminna ngaktuna yenglaga leirami adubu Durvasagi srapna maram oiduna karisu ningsingba ngamlamde mamana makhata aduna Sakuntalada ining thongna piramba sanagi khudop adu utnaba tau haina Sakuntalagi makhut adu thangatlami adubu khusada siba khudop adu yawramde matam aduda Sakuntalana Hastinapur tamna lakpa matamda wabadagi ngaihak kangphal amada pothaki matam aduda ising khaurangi haiduna turel dagi makhutna ising soktuna thaklami ising sokpa tanja aduda khudop adu turel manungda takhiduna nga amana yotkirami hawjik khudop yaudre khangbadagi Sakuntalagi mama yamna pakhatlami hanadagi hawna Dusanna Sakuntala masak khangdre hairi masigi mathakta mahakna piramba khudop adusu yaudravadi kamaina tawgani khudop yaudana leiba aduda mamana Sakuntalada mafam asi yauraknaba honabada isingda tahauraba jatla haina hanglami darbar aduda leiriba miyamsing aduna makoigi wari asi taba matamda yamna karemna duna noknarami miyamsing asigi matungina nupi asina sasinaba wari ama semduna ningthaugi nupi oiningba mali haina thajarami mayam changdana athiba wahi kaya Sakuntalada hairami Dusanna mayambu khamduna tasengna ai adom masak khangjade karigumba aina thengnakhiba natraga
खुदोप पीखिबा लेरगदी कदाइनो लोइनना साखी साबोन याउदना मी अमदा मराल पीबा यादे हाइनसु शकुंतलादा हाइरमी लैरिबा मियामसिंग अदुना आश्रमदा चाउरकपा नुपी अमना महारानी अमा ओइबगी मंगलान मंगदुना लेरे मसिगुंबा नुपी असिदी दंडी पीगदबनी हाइना दुसंत मयाम चंगदना हाइरमी मतम मदुदा मुनि अमना शकुंतलादा ओनसिंदुना नंगी लुहोंगबा असि गंधर्व मतुंग इन्ना होंगखिबा मरमना अखोइसु साखी ओइबम फंगखिदे नसा नतोमतना लौखिबा डिसीजन ओइबा मरमना वाफम असि असुक यौना चाउथोरकलिबनी मरम मदुना अफपत नंग खक्तना थेंगनगदबनी अखोइदी नंगबु मफम असि यौना थिलकपा खक्तनी हाइरमी अतोप मुनि अदुना नंगना हाइरिबसिंग असि अचुंबनी हाइरबदी नसाना प्रमाण तौदुना उतगदबनी अखोइदी मखाताना मफम असिदा लैथबा याररोय हाइरमलगा ममाबु चटनबा मुनि अदुना हाइरमी शकुंतला यामना ngakna amadi thawai nungaitana mamabu yengduna leirami mamasu upai leitabadagi masabu mayam marak asida thanamlaga muni rishi singa punna mafam asidagi chatkirami hojik dusan brahman nupi asigi matangda karam haina achumba bichar tawgani haiba khanglamde darbar aduda leiba mantri singda ai karigumba amatta ningsingba ngamdre yengbadadi nupi asi yamna chamba nupi mali maram aduna bichar tawba asida mateng khara pangbiu hairami mantri sing aduna ningthaugi manakta changlaktuna brahman nupi macha asisu khudong chaba ama pifam thoi masigi su mathakta pandit ki matung inna athuba matamda icha ama phangani haigiba su lei maram maduna nupi macha asi mafam asida thanam labatung angang hek poglakpa matam aduda angang adugi maithong amadi sajat lijat adu adonga manabra haina yengsi karigumba manaram labadi ining thauna karigumba thodok amadagi brahman nupi asibu kaukhiba oiramba su yai hairami matam aduda ngasaidagi wa ngangdana leiba sakuntala nokphet tawduna masira kuruwanski chatnabi hairibase kuruwansta pokpa dharmagi achumबगी लंबी द चटपा अदोमना करीगिदमक अइंगोंदा ओइदबा nganglibano अदोमना अइबु नुंगसी हाइकी अदोमगी नुंगसीबदा थाजदुना लुहोंखी अदुगा हौजिकना अइखोइ अनिगी ओइबा पुंसीदा दरबार असिदा लैबा मंत्री सिंगदगी तेंबांग लौनबा होनरी शकुंतलागी यामना नुंगाइतबा वहाई असि दरबार अदुदा लैबा दुसन याउना अतैसु तुमिन्ना तादुना लैरमी मखाताना शकुंतलाना नुमित अदुदा हाइरिबा दरबारदा लैबा मीसिंग अदु कदाइदा लैबगे अइना अदोमबु नुंगसीजखिबा खक्तनी नुमित अदुदा हौरिबा उवा अमदि सा उचेक सिंग अदुना साखी ओइगनी हाइना अदोमना हाइकी गंधर्व चनबीना लुहोंगबा असि शास्त्रनसु अयाबा पी हाइना अदोमना हाइकी हौजिक अइगी हक्चांगा लोइना दुना लैरिबा अंगांग असि मयाम खंगना लैहनखिब्रा शकुंतलागी वहाई असिदा दुसन सावबा हौरकलमी मखाताना मयामगी मतुंग इन्ना पोक्लक्कदौरिबा अंगांग असि येंगबदा अमदि लमचत साजत्ता अदोम मालबदी अदोमगी इचानी हाइगदौरी नुपी अमगी अचुम मरान विचार तौबा मतमदा अंगांग असिना विचार तौगदौरी अदु ओइरबदी अदोमना नुपीबु इकाई खुमनै हाइबसि कदाइ फावबा चुंगदौरिबनो शकुंतलागी कल्लबा वहाइसिंग असि ताबदा दुसन यामना सावरमी लोइनना नंग नुपी अमा ओइबगी अइना वाफमसिंग असि तादुना खांगलगा लैबनी मसिगी मतुंगदा करिगुम्बा वा अमा हेक्ता हाइरक्लबदी अफबा ओइरोइ हाइरमी दुसन की मवंग मतौ असिदा शकुंतला खरा कीबदगी खोंफम मदु मनिंग हलमी तंजा अदुदा मंत्री अमना नुपी असिना ओइदबा मयाम ngang इनिंग थौगी मिंगचत थीनबा होनरी मरम मदुना महाकपु दंडी पीगदबनी हाइरमी सभा अदुदा लैबा खुदिंगमकनसु दंडी पीगदबनी हाइना कोइलाव लावरमी तंजा अदुदा दुसंतना सभा अदुबु तुमिन्ना लहल्लबा तुंगदा शकुंतलादा नुपी अमा ओइबगी अइना नंगबु ngakpirabani मरम मदुना हौजिकमक मफम असि थादोक्तुना चटकदबनी हाइरमी शकुंतला मयाम ममांगदा इकाइबा यामना नंगलमी थमोइ सेंगना नुंगसीजखिबा महाकना फावबा खंगबीद्रे हौजिक इकाइबा असिगा लोइना दुना शकुंतला सभा असिदगी कपतुना थोकपा हौरकलमी अदुबु कदाइदा चटकनी मी खुदिंगमकना महाकपु इकाइबसु पिरम्मी माइकई खंगदना शकुंतला चेलम्मी ngaiha पोथागे खली मियाम चंगदना महाकपु कोइतान तानरम्मी हौजिक शकुंतलागी खुदोप योटखिबा nga adu ngayonba amana pharami nga adu semge haina hek thangna kakpa matamda dusantna शकुंतलादा पीखिबा खुदोप अदु ngayonba aduna थेंगनरम्मी खुदोप असि यामना तांगबा खुदोप ओइरबोइ निंगदुना ngayonba सना साबा अदुदा खुदोप अदु ngayonba aduna पिरम्मी सना साबा अदुना मुन्ना येंगबा मतमदा खुदोप असिगी मथक्ता दुसन महाराज हाइना ममिंग थाबा थेंगनरम्मी सना साबा असिगी मतुंगिना ngayonba सिना कुनुंगदगी सना हुरानबनी हाइना थाजदुना मनांग नकपा अदुवाइदा लैबा लानमी सिंगदा ngayonba अदुबु फाहल्लबा तुंगदा महाकपु दरबारदा पुथोकलम्मी ngayonba सिना अइदी nga फारगा योनबा मी अमनी अइना फंगखिबा nga अदु कक्पा मतमदा खुदोप असि थेंगनखिबनी अइना हुरानबा नते हाइना दुसंता हाइ
हाइरमी दुसन्ना मतौ करमना कोनुंगी सना लुपा अमबु ngaगी mabuk manungda yauriba jatno hairamlaga khudop adu yenglami durvasagi matung inna karigumba nungsi khudol oina pikhiba posak ama dusanna urabadi srap adu kokani haibadu sumle hojik sakuntala amadi mahakki marakta leinakhiba mari sing adu amamam oina dusanna niksinglami numidangna sakhi oiduna makhoi ani luhongkhiba adusu dusanna niksinglami masina takpadi matam kharagi mamangda achumba bicargi damak laklamba brahman nupi adu matam mamada dusanna mahakki thawaidagi henna nungsijaki sakuntalani haiba khanglammi hojik thogdok khudingmak ningsinglaba tungda dusanna sabha mamangda numit aduda lakhiba brahman nupi adu aigi nupi sakuntalani haina mayam mamangda hairammi wahai asi tabada sabhada leiriba khudingmak loina ngaklammi makha tana matau karamna sakuntala thengnakhi amadi makhoi ani nungsinaраktuna luhongki haiba khudingmak marik chumna sabha aduda hairammi dusanna magi lanmi amadi mantri mandol khudingmakta sakuntala bu phangnaba thigadabani hairammi hojik maikei khuding magi lanmi singna sakuntala bu phangnaba thirami adubu sakuntala kadai da satkrabage haiba kanasu khanglamde nakal amaromdana dusan sakuntala gi wakhalda thawai wana thamoi kaina yu thaktuna leiri hojik dusan angawba amagum magi konung manungda leiri akoibada leiba magi misingna sakuntala phangdri phawba kana matam mahakki manakta lakpa yade haina akiba wa kaya hairami sakuntala gi wakhalda thamoi kaina waduna leiba dusan ki phibam masi sargalokta leiba meneka amadi mamanabi amana khanglammi dusanna sakuntala phangdabagi awaba singasigi matangda thawai nungaitana wari sanaduna leiringai matam aduda indra laktuna isorna karigumba awaba ama pirabadi madugi maram ama soidana leifam thoi makhatana menekada thoidokna waganu masi kalkini raksas ki khujin thorang ngaktani makhoi gi matungina karigumba raksas amadi lai singi marakta lan soknarabadi aigi marub dusan soidana aigi mateng pangani haiba makhoina munna khangi sakuntala na maram oiduna dusan mathawna yaudravadi dusan khakta natana lai singi mathakta mai pakpa ngamgani haina makhoina thajari matam maduda menekana kalkini raksas na dusan ki mathakta asuk sauri basi karigino mahari sina tawkhiba puja adu ngak senduna thamlaga ningthau ama oibagi thaudang tawkhi haina sauri bajatla indrana ashram bu ngak senduna thamkhibagi natte kalkini na sauri ba dusan bu yeknabani haina khanbagi maramdi dusan na sakuntala bu luhongkhibagini wahai asita bada meneka yamna ngakhi makhata na indrana dusantna sakuntala bu yamna chauna amadi mayam khangna mahakki loinabi ama oina hastinapur yauna pugani haiba kalkini na khanglammi maram maduna mahakki mi thaduna sakuntala bu hatna ba haiki adubu sakuntala hatke tauba matamda durvasana pikhiba srap adu raksas singi oinadi bor pibagum thoki haibadi dusanna sakuntala khangdaba haibasi dusangi damak sikhibaga chap mane srap adugi matung inna sakuntala amadi dusan kainaki makhoi anigi matung inna sakuntala na pokatoriba angang asi mabuk manungda oina siragani adu oirabadi dusan ki sada nogda amatta laklaroi haina thajaki maram aduna sakuntala hatpagi khudong chaba phanglabasu makhoi ani na halamde adubu raksas mayam gi ningthauna sakuntala hatpagi khudong chaba phanglabasu hatkidabagi makhoi ani bu mangakaktuna hatki menekana yamna khangningsbaga loinana makhoina sakuntala amadi dusan bu yeknaba amagumna khallibasi karigino haina hanglami indrana meneka gi paukhum piduna sakuntala amadi dusan makhoi ani na pokadoriba angang asina mioiba jati bu anauba lambi amada pugani angang asina maram oiduna malem asida leiriba raksas mayam asi maru phukna manghan khigani maram aduna angang asi sansar asida makhoina lakhanba pamde hojik dusant amadi sakuntala makhoi ani thungnabagi amatta ngairba lambi di raksas amadi lai singi oiba achauba lan ama thoktaba yade hairami amaromda dusant sakuntala gi wakhalda yu thaktuna ngauduna leiri matam maduda indra gi pau puduna lai ama dusan pu unaba laklami lai aduna hojik kalkini amadi magi masing yamlaba raksas mayamna sargalokta landaba haure maram aduna adomgi marup indrana lan asida mateng pangbiu haina paujel ama purakpani hairami dusan ngaihak wakhal khanduna leirami matam maduda lai aduna kalkini amadi magi lanmi sing adu ining thau khaktana maithiba piba ngamgani haiba aikhoi mayamna khangni hairami wai asi taraba tungda dusanna hojik sakuntala phangnaba thirakpa si chahi mari muk sure adubu phangba ngamdana leiri sakuntala bu aigi inaktagi makhoina lapthok hankhibani maram aduna makhoigi mathakta laman khumgani loinana langi damak sem sanaba tau haina magi mi singda hairami hojik lai amadi raksas anigi marakta yamna chawba lan ama thoklami indrasu mahakki braja sizinaduna raksas mayamgi mathakta khut tharami matam aduda kalkini laktuna indragi sangol gari adu yamna lapna langthoklami
ꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯨꯁꯟ ꯈꯛꯇꯅꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯗꯨꯁꯟꯅ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯨꯁꯟꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯨꯁꯟ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕु ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯅ ꯗꯨꯁꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯗꯨꯁꯟ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤ ꯗꯨꯁꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯕꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤ ꯗꯨꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯨꯁꯟꯅ ꯀꯜꯀꯤꯅꯤꯕु ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯕु ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯃꯥꯂꯌꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯁꯞ आश्रमदा हौजिक लैरी अखोइना मफम अदु चंगबा ngamdabadagi हौजिक फावबा शकुंतलाबु हाटपा ngamखिदबनी हाइरमी दुसन्ना असावबा अमगा लोइनाना असुक कुइना शकुंतलादगी लापथोकलगा लैहल्लिबसी नंगननी हाइरमलगा मखौरीदा थांगना लेलगा कल्किनीबु हालम्मी अरोइबदा लान असि लाई अमदि मियोइबसिंगना माइ पाक्लम्मी कल्किनीना हाइरमबा हिमालयदा शकुंतलाबु थीबा दुसन्त लाक्लम्मी मतम मदुदा कई अमा खोंबगी मखोल महाकना तारम्मी दुसन्ना कना लैबगे हाइना येंगबा मतमदा चावरबा कई अमा अंगांग तमना चेनसिलम्मी मतम मदुदा दुसन की मतुंग इन्ना कई असिना अंगांग असिबु हाटखिबा याइ खंदुना मागी तेन अदु कई तमना कापलम्मी अदुबु अंगांग असिना कई असिगी ममिंग हौना कौबदगी कई अदु लैथोक्तुना मसादा तेन अदु पालहनखिदे मतुंग तारकपदा अंगांग अदुना कई अदुगी मथक्ता फमलम्मी मसी उबदा दुसन यामना ngaklammi matau karamna कई असिदा अंगांग असिगा पुन्ना लेमिनरिबनो अंगांग असिना मागी मरुप कई असिदा करीगी तेन कापलगा हाटके तौरिबा करीगिनो हाइना दुसन्ता हंगलमी दुसन्ना कई असिना अदोमदा सोक्लकपा याइ खनबदगी तेन अदु कापखिबनी करीगुंबा अदोमगी मरुपनी खंगलमलबदी तेन अदु कापलमलोय हाइना पाखुम पिरमी अदुबु अंगांग असिना दुसनगी पाखुम असि पामलमदे मरम अदुना दुसनपु मागा लान सोकननबा हाइरमी अंगांग ओइबा मरमना दुसन्ना ज्ञान तानबा अंगांग अदुदा हाइरमी तंजा अदुदा ब्राह्मण नुपी अनिखक अंगांग असि थीदुना लाक्लमी लोइनना मी अमदा अदुगुंबा वा ngangganu haina themlaga leiringai matamda kasap risina masa ngakthokjanaba makhutta punkhiba jantra adu udabadagi angang aduda jantra adu kadaida tahorabano haibaga loinana akoibada jantra adu thiba horaklami matam aduda dusanna jantra adu khara lapa mafamda taaduna leiba urami mahangna jantra adu lokhollaba tungda brahman nupi ani aduda nakoina thiriba adu sida leire haina ulami dusanna makhutta jantra paiduna leiba adu ubada nupi ani adu yamna ngaklami kasap risina pikhiba jantra asi angang asigi mama natraga mapa khaktana paiba yagani karigumba atopa miyoi amana jantra asi pairabadi ut oina tumna mangani haiki masina takpadi makhoigi mamangda leiriba miyoi asi angang asigi mapa oiba jatla haina brahman nupi ani aduna machinda solingai matamda शकुंतला मचाबु कौदुना मफम अदुदा लाक्लमी दुसन्ना शकुंतलागी मखोल माली हाइना तुंग ओंथोकलगा येंगबा मतमदा महाक यामना ngakki चाही कया संगदना थीबा फंगद्रबा शकुंतला हौजिक दुसन की ममांगदा लेपतुना लैरी शकुंतला ना दुसन उबा मतमदा यामना ngakना येंगलमी लोइनाना असुक कुइबगी तुंगदा दुसन उबा फंगबगी महाक की माइथोंगदा हराउबगी ममी तादुना लैरमी अदुबु दुसन्ना हाइखिबा तौखिबा थबकसिंग अदु निंगसिंगलमी दरबार ममांगदा शकुंतला कनानो खंगदे हाइना दुसन्ना हाइकी मरम मदुना साउदुना मचाबु पमदुना आश्रम तमना शकुंतला लाक्पा होरमी दुसन्ना शकुंतलाबु कौदुना मतुंग इनदुना लाक्लमी मतम ममदा दुसन्ना मिराइ बिरमलबा तुंगदा सुरुंग अमगी मनुंगदा यामना वाना मचा असि पोखी मसिगी मतुंगदा मचागी थवाइ कनबा पामबदगी माइकै खंगदना चेलक्खी मतम मदुदा मचागा लोइनदुना आश्रम अमदा लाक्लमी आश्रम असि कसब महारिषिगी आश्रम ओइरमी मफम मसिदा शकुंतलाना मचा अमदी महाकु मफम असिदा लैबा याबगे अयाबा पिबियु हाइना कसब महारिषिदा हाइरमी महारिषिदी थोकलिबा थौदोक अमदी थोलकदबा थौदोकसिंग खंगबा मरमना शकुंतलाबु मागी आश्रमदा लैबगे अयाबा पिरमी शकुंतलाना आश्रम यौरकला फावबा दुसन शकुंतलाबु खामनबा अमदी महाकना हाइबा वा तानबा हाइरमी अदुबु शकुंतला करिसु हाइदना आश्रम मनुंगदा थोंगलोनसिनदुना मचागा पुन्ना लैखी दुसन मागी सबादा थोकिबा थौदोकसिंग अदु महाक मसा खंगना हाइखिबा वा अमत्ता नत्ते करीगुंबा माया अमना मंगोंदा हाइहनखिबनी हाइना शकुंतलादा हाइरमी दुसन्ना यामना लांगतकनना शकुंतलाबु कौदुना अमदी वारी साननबा होनरमी अदुबु का मनुंगदा लैबा शकुंतला करीसु हाइदना ममित्तगी मपी तादुना लैरी मखाताना अखोइ अनिगी मरक्ता लैनखिबा मरीसिंग अदु अइना पीखिबा खुदोप अदु हेक पाइबगा लोइना निंगसिंखी अइबु अमुक्तदि ngakpiyu ngasidagi hauna nangna lैबा मफम अदुदा अइसु लैगनी
ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯁ꯭ꯌꯞ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯅ ꯀꯁ꯭ꯌꯞ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯗꯨꯔꯋꯥꯁꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯔꯋꯥꯁꯥꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯗꯨꯔꯋꯥꯁꯥꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯁ꯭ꯌꯞ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯊꯨꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯟꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯁ꯭ꯌꯞꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯁꯇꯤꯅꯥꯄꯨꯔꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯨꯁꯟꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯨꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯂꯤꯗꯥꯁꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯛ ꯅꯥꯇꯛ ꯑꯚꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ